E progreso ta ei, e progreso ta ei, pero no pa nos. E progreso ta limita pa hendenan ku plaka, hendenan ku tin un un bon stabilisais ekonómiko, pa nan no tin problema. Pa nos si, pasobra ta birando karu. Den prinsipio e florin tabata bai bon, eso no a kambia pa dòler, awoki el a bira un tiki mas sterki. Pero esei mi ta comprende. E locual cu mi ta ke bisa en realidad cu stabilize e politico laga nan bay tra. Pasobra nan sa bon bon kico nos ta sufri di dje. Anto awor ki ta eleccion ya nan core haci yen cos pero esey e ta ok, ta normal, ta cos cu nos ta acostumbra cune. E parti turistico di barco, nos ta haña hopi barco akinan y no mester mas facilidadnan pa e turismo. Anto balansa tambe pasobra tin yen koko bo por haci, pero esei mi por bay riba dje awor aki pa motibo cu nan ta trahando riba dje. Oh, election time! E ta un pa Bonero di antes pa awor akinan ta un Bonero full diferente y dushi, kimen ta cambiando dia pa dia. Kiko bo ta mira diferente? Kiko ta e progreso? Progreso pa Boneiru mi ta haña den turismo. El a kambia ful ke men di di antes ku mi ta bin Boneiru chikito pa awor akinan ta ful un kambio den skol den tur eseinan pa mbo awor akinan ta un bon un bon skol awor akinan na Boneiru. Mi ta haña un tiki si ku nan ta perdiendo hopi dor ku nan kai bai Hulanda mi ta haña el a pèrdè un tiki pero tòg pa mi ta nan ta yudando si Pa e Boneiru bai un tiki mas dilanti. Progreso ta relativo, no? Depende con cada hende ta wak. Den lianan grandi si, bo por bisa cu hopi cos a cambia pasobra salubridad toch a bai basta dilanti. Bo ta mira tambe cu tur e cuerponan di seguridad, vooral polis, duana, tur e cosnan cu ta cay bou di Hulanda, tur ta wordo miho sirbi, nan ta miho cu e loke nan ta cay bou di Gobernacion di e isla, dus bo ta mira si cu toch pa un banda bo por bisa cu si ta tin cierto areanan di progreso riba nos isla. Ta wak e desaroyo hopi bon, vooral den aspectonan di pa hende grandi, mi mes ta bay Hofi Cultural, anto tin hopi hende grandi ta bin eynan y Mi ta haya ku akinan ta hopi bon organisá, pasobra mi mes tin un yu ku ta verstandelijk, ku tin verstandelijke beperking, anto e ta bai forma, mi ta haya esei tambe hopi bon organisá. In het algemeen mi ta haya hopi bon kinan. Mihó ku Aruba? Sí, sí. Mi ta kere dor ku Boneiru ta bou Hulanda, tin hopi kos bon reglá. Hopi bon organisá. Mi ta stima e kultura kinan tambe di Boneiru, pasobra tur luna tin Taste of Bonaire, tin Nos Chilea, tin awor kinan marshe un be pa luna na Rincon, tin festival di bario. Bo ta keda bezig. Hopi koe hasi. Boneiru ta kresiendo. Boneiru ta den un pik di kresementu hopi hopi grandi i e ta kambia, Boneiru ta kambiando tur dia. E deterioro, e deterioro, eigenlijk lo no yam'el deterioro, si bo tin crecemento tin demanda, pues bo por cumpli cu e demanda, o si bo no por cumpli cu e demanda, lo no yam'el deterioro, lo simplemente yam'e cu Boneiru ta creciendo asina rapido y nos como gobierno of como Boneiru nos no por mantene nos mes na e crecemento rapido ey. Mi ta kere cu pa Boneiru por como isla cu ta cay directamente bay Hulanda, Por en berdad crece y probecha, nos mandatarionan mester ta mas willing pa traha cu otro y hunto no confronta Hulanda sino laga Hulanda toch haya e sentido di cu nos ta hunto y cu nos ta respeta otro como partners den Reino. Anto esey tin bia no ta e caso. Ker di Boneiru pa Aruba por siña ta mas e karisma pa nan hendenan i pa pa Boneiru siña di Aruba ta keme mas traha mas por ta mas luga espasio por ta parke lot of luga mas shopping mall pa turista por haya atrakshon tambe pa bin Boneiru pa fakansi. Por ku nan ke pa keda ku e kultura ke men ku keda ku e tradishon di Boneiru nan no ke perdele p'esei nan ta focus hopi pa no perdele pa traha hopi gebouwnan haltu pa no perde e luga bunitesa di Boneiru. Na Aruba e ta hopi mas caro cu kinan. Aruba ta hopi, tin hopi turista Mericano. Aki nan ta europeo, pero Aruba ta hopi caro berdad. Pasobra esey tambe mi ta haya hopi informacion di Aruba, di famianan, cu nan ta bisa cu Aruba ta hopi caro. Cual cu ta e problema, un tabata well organized. Pasobra politico mester ta well organized pa yuda e pueblo. Pero mi ta kere den e principio e tabata un tiki bruá pa motibu di economic atrobe y ta tin placa drenta, si, hopi placa, pero uno el a bay, mira, ta ultimo temponan aki durante di eleccion aki nan cuminsa ta decha camina kico kico cu e cona mester worde haci caba, ke men un ta awo, ami ta ñe un tiki fastioso. Pasobra ami ta votadó. Pero si bo no hasi trabou bon, lego mai. Bo lo vota pa un partido nobo of un partido tradicional? No, un partido nobo. Un partido nobo. Dikon? Pero mi ta bai bisa bo e nomber di e partido. Ami a wak e partido ku mi ta kere den djele, ke mi pa mi ta un partido bon. Kiko ta konvensé bo di un partido? Mi ta konvensé mi ke nan tin nan vishon ta pa Pa yuda e pueblo baha gastonan, pa e skol mehorá, deporte, ke men ami ta mira den e e elekshon aki pa e vota pa e partido ei e ta un bon partido pa vota p'el. Partido ta programa. Mi ta volg programanan di partidonan ku ta eksistente i esnan ku ta nobo. Aktualmente praktikamente no tin partido nobo. Tin karanan nobo pero no partido nobo. I e partidonan tradishonal ku t'ei ta esnan di semper. Anto lo mi no bisa ku e loke nos tin aktualmente komo gobièrnu ta lo mehor, pero a lo menos ta tin estabilidat pa kuater aña sigur. Anto tòg ta tin vários kos ku a bai dilanti anke tin espasio pa por ta mihó. Mi tin derecho di voto, esei ta bèrdat. Pero pa mi bisa bo masha masha honestamente mi no a verdiep mi mes den politica. Aki aya mi ta tende esey algo negativo di un partido of positivo cu tur eseynan. Pero mi tin mi tin cu suk uit ainda. Falta dos dia ainda prome cu eleccion.